Yeah. Select some members, you know, send donation, and you're one of them. Yeah. From Oliver and Carla, you know. I tell you, man. So this is $6,000 from Oliver and Carla. Yeah. Yeah, for you. Yeah. Well, a greatness in Oliver and Carla. You know, we'll appreciate it. Thank you very much. Yeah. I like the motivation behind it too. Yeah. Yeah, man. So you can't, man seh, "Jella, mi can't stop laugh." You know, we have $10,000 for you. Unknown. From Unknown. Unknown. May the Lord bless you, Unknown, and keep you safe. Unknown, mi love you, you know, Unknown. Yeah. Unknown, mi love you. Unknown, mi love you, you see mi? Yeah. Love all of mi donors dem, all of mi donors dem stay, so mi love you, know. Bad, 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 you see mi? My Milo, I hear dem type of love that we have, Unknown. Hold on, you hear that, Milo? Yeah. You know the thing, you see mi? Yeah. That's time, man. That's time. That's time. Yeah. Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem a clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a burn dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere. Whoa, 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 whoa. Yeah, man, I see it. You know it goes already, and we have Wormy in the kitchen. Weh yuh seh, season up the jerk chicken. Seh it way so, Genius. Seh it way so. So don't forget to check out Wormy Jerk every weekend. See that? And the Wow Chef chicken neck and the chicken back. You know? The national dish. And a bit of fried still a the national dish. But national dish is the curry chicken back. Yeah, but if you don't fry it, season it and fry it, you can jerk it, you can deep fry it. You can jerk it, you can deep fry it, you can do all type of thing with it. Yeah. And some love chicken back. Yeah. You can curry it, brown stew. A chicken back Caesar rice. Nuff a dem eat dem rice. Chicken back Caesar rice. Yeah, man. With the Chicken back Caesar rice, one of the nicest Caesar rice. Mi eat that, yeah, man, mi eat that in my younger days. Yeah, man. Growing up in Trench Town. Yeah, man. Chicken back Caesar rice, yeah, bad. I'm gonna put the barrel over here. Yeah. Yeah. That's some love chicken back, so, you know. Yeah, stop eat. Yeah, so, you know, back, yes, so Wow Chef with the cup soup, cup noodles dem. Even cup noodle. With the noodle dem. With the noodles dem. So you know seh all of these noodles and everything today we boiling some soup for the elderlies. Yeah. You know, today the elderly days. We in Trench Town today giving out some soup for the elderlies dem. Yeah. And we have to give thanks to Stacey from the UK. Stacey from the UK, nuff respect and whole heap a love, you know. That's yo, Stacey from the UK. Like any the Dream Team thing up and running. Yeah, man, Stacey from the UK. Pimento. Yeah, boy, man. Man, better, man. Yeah, man. Stage from UK, whole heap a love, with nuff respect. Always a look out fi di Dream Team, yuh know. Yeah. Big up Makeup by Michelle too again. Yeah, yeah. Boy, mi nuh know what to tell no people. Makeup by Michelle, yuh know, she mek di neck right now a fry, yuh know, and di back a fry. Yeah, Makeup by Michelle, love di deep weh yuh send fi mi, but yuh know. It a work. Want fi try fi get a deeper one. So yuh can get di deeper fry. Yeah, 'cause, yuh see, twice deeper. Twice deeper fry, yuh see. If it can go pon twice pon di two side, mi like it, yuh see. Alright. But I hold mi back look still, but mi haffi use it up, yuh know. Yeah. Dumpling and mi chips and it, yuh see mi a seh? Yeah. Mi haffi mek some on one side now. Dat a fry chicken back. Makeup by Michelle, nuff love. Whole heap a respect, yuh know. Yeah. Dream Team Queen. That yuh a Dream Team Queen. Yuh a name deh, yuh a Dream Team Queen. Oh, Makeup by Michelle. Makeup by Michelle, yeah. It's a Dream Team Queen. Yuh hear dat? Makeup by Michelle. Wow Chef give yuh dat name. Yeah, man. Dream. Big up General too. No, mi nuh touch di chip yet, yuh know. Yeah. Yuh know, it's a red carpet now. If yuh come back a Trench Town. Red carpet. Red carpet now roll out just fi yuh walk pon. Who dat? Big man mi a talk bout. Him know himself, man. Yeah. Anytime we come off a di chip, then yuh come back a Trench Town. Oh, yuh talk Olive Run. Olive Run, oh, yeah. Okay, okay. Yeah, man. Red carpet a put out just fi yuh walk pon. Yeah, it's a red carpet fi dem roll back in Trench. So yeah, dat Oliver Wow Chef, someone put out a red carpet fi when yuh caller coming back in Trench Town. Yeah, man, roll out di red carpet and yuh sit down and nice, everything done. Just roll out di white one now, so. Yeah. Red and white, so. Alright. Flowers. We want show dem di soup. Yeah, man. We want show dem what's going on, 'cause Remy deh a go and sort out di chicken. Get dem ready up to fi soup too, 'cause yuh know a seasoning time, yuh know, yeah. Seasoning, yuh know. Get dem ready fi di soup so we can give dem out to di elderly, so, yuh know, before time get too dark and all. So, yeah, we give thanks. So we go check out di soup now while Remy a go and check out di chicken. Yeah, go check out di soup. Wow, wow, wow. Yes, man. So this is the soup. Di sunshine color it again, yuh know. And give di sunshine color. Yuh see di sunshine? I love seeing di color it again, yuh know. Yeah, keep bring it up, yeah, so man. Di red, gold and green. Yuh look pon di red, gold and green. See mi a seh? See? Red, gold and green, yuh know. See di green deh, see di red deh, and see di yellow. Represent di sun, yuh know? Yeah. Yuh see it? Yeah, man. Yeah. Yuh see mi a seh? Yeah. Yeah, man. And di red, gold and green. Yeah, man, di red, gold and green tonight, yuh know. Red, gold and green. Red, gold and green tonight, so. See, if a nuh meat alone, a nuh meat alone, we cook and put red, gold and green inna it. I remember Remy over there start out di seasoning, yuh know, di red, gold and green. Red, gold and green, so. Di green, dem see dem going more and more thing up and running. Yuh see mi? Yeah, man, watch it again, watch it, watch it. Watch it again. Watch it again, yuh see mi a seh? Watch it, watch it. Watch out di neck. Di neck and di chicken foot dem, yuh know? Proper sauce. Dem put on di chicken foot deh, chicken foot melt inna yuh mouth. Yeah. With di neck. Yuh see mi a seh? And Makeup by Michelle, nuff love and whole heap a respect, yeah. Yeah. So Stacy from di UK. Stacy from di UK. Stacy from di UK provide di soup. Stacy from di UK, nuff love and respect. And watch how yuh mek di soup look. So yuh can go downtown and certain place go give di people. Dem a seh, "Boy, God bless unu. Love di soup." Yuh see mi a seh? Yeah. Alright. Again. Alright. Again, red, gold and green. Nah stop bring up di red, gold and green, yuh know. Yeah, man. Oh, no one sauce. Alright. Cooking di noodles dem. True, man. Wow. Yeah, man. Keep di soup stirring. Yeah, 'cause it's a part of di spice still, yuh know. Yuh hear dat? People, this a part of the spice. So mi nuh want to get it wrong. And come seh, yuh know, this a part of the spice. I give it salt inna it. Boy, mi know Maggi do it, yuh know, but boy, Maggi put in a grace. Grace. Yeah, man. Mi know Maggi and mi put in. Love dem spice, yuh know. Maggi and Grace spice and dem ting, love dem, man. It got to be Grace Cock Soup. It got the flavor, Grace Cock Soup. And you can tell. Yo, Jah know style, yuh know. Look at you. It got to be the Grace Cock Soup. Got to be the Grace Cock Soup. Got to be the Grace Cock Soup. Yeah, man, so blessings and we give thanks to Stacy from the UK providing this soup today for the elderly. Make sure yuh watch this, yuh know, Stacy. Stacy, make sure yuh watch, yuh know, 'cause if yuh see dem soup here, yuh a go seh, "Whoa, whoa, whoa, Chef and Ernie, down here, what's going on with?" I seh, "We are going on ourselves, yuh know. We cook all type of food." Alright then, whoa, whoa, whoa. Wow, the pimenton. Put it somewhere in there. Put it somewhere in there. Better. Put it in there. Alright, so bless up yuhself, Wow Chef. Yeah, man. And let's go and keep the soup boiling. Straight. So the elderlies dem can get it well warm pon dem chest, yuh know. Yo. Stacy from the UK, God bless you and thank you so much. Yeah, man, Stacy from the UK, God bless you and thank you so much. Stacy from the UK, nuff love again, respect, yeah. Yeah. Proper man, rich man, yuh know. And a wealthy, yuh know, rich. Super rich. Yeah, man. Whoa, whoa. Listen. Yeah, man, I gonna make it smell up right now. Yeah, nuff garlic it have to. Keep up dem down inna fi it nuh stick. Well, the soup a looking beautiful. Pretty. Pretty. Remy in the kitchen. Chicken foot soup. Chicken mixing. Foot soup mixing, yuh know. Outdoor kitchen. Everything inna it, people. See chicken foot soup. Yeah, see corn deh. Be a fitness in deh, strongness. So Remy in the outdoor kitchen, cooking chicken soup. Soup. Mixing. Mixing. Yeah. Ting ready up. Yuh know, 10 minutes time, and we dat pon the earth. Alright then, 'cause yuh know, ready. Elderlies dem ready yah now, yuh know. Yeah, man, ready. Ready fi dem too, man. 10 minutes time, season boil it. Yo, take time with the man. Alright. Yes, sir. Ready. Ready, man. Ready. Now come the call it. Patrick, what's up? Mi just mek a buy part of the medication dem today. Oh, yuh go buy dem today? Yeah, man. See dem, man. Okay. See the prostate pill, yeah. Mi tek all one of dem already. Okay, that's the prostate. Yeah. This is the cholesterol pill. See? And this for the pain. For the pain. That's for the pain? Yeah, for the pain, yeah. Okay. Yeah, and this is the antibiotic. The antibiotic, Dad. Yeah, yeah. Yeah, yeah. See deh, at least now we give thanks. Yuh know, yuh do the right thing. Yeah. But we knew yuh was gonna do the right thing, yuh know. Oh, God, God keen. We know yuh gonna do the right thing, see. Keen. I know that. Look how, memba seh. Prince. Memba seh no keen. Mi never have none. Prince himself. Eh? Ah, mi a come. Yeah. Memba seh no keen. Mi never have the help, yuh know. I mek it help. from Dream Team. And the people dem, weh dem name? The donors dem. Donors dem. Yeah. Send mi a money that mi coulda tek the test. And mi tek the test, and the doctor give mi the prescription. And mi get the money fi buy the medication. Yeah. And so mi buy it today. Tomorrow now, mi a go a market, go buy some seasoning and some vegetable. Oh, yuh a go need. Weh mi a go need. Yes, yes, yes. Yuh see? Yes, yes. So mi give thank the donors dem. Yeah. Give God thanks and praise for dem. Every time, yeah, man, we give thanks. Peace and blessing be unto dem. Yeah. And help dem that dem can successful in dem work and dem business weh dem a do. With anything they're doing. Yes, yes. Yeah, yeah. And make life easy for dem and dem children and dem family and relatives. Yeah, yeah. Yuh see? Yeah, man. God bless, man. Yeah, man, just go on do the right thing, same way, man. Yeah, man. I'm glad they get the medication dem. Yeah, man. Mi get dem. Yeah. I'm glad they get dem. Mi haffi come show yuh. Show yuh what mi buy. Yeah, man. Cool, man. All right, then, yeah? Yes, yes. All right, Patrick. Yeah. Prince. Yeah. Wah gwaan? Yeah, man. Long time no see. Yeah. So yuh waan go buy a food? And yuh off a the medication and everything now? Okay, so yuh a keep it natural. Country, we deh one, yuh know. To that country? Yeah. See it there. Portland. Okay, getting the country breeze. Yeah. Natural. Yeah. The right way, man. So when yuh come up? Sunday. Sunday. Cause mi know mi never see yuh fi a likkle while and mi a seh, yeah, weh Prince gone? Yuh know, like country. Yuh feel likkle better now, though. Cause mi can see it and mi hear it in yuh voice. Yeah. Yeah, use that. Yeah, man. Buy the food, right? Give thanks, yeah? And circle mi when yuh buy already, man. Like yuh deh bout it, just lick mi, right? Alright. See? Big up yuh donors dem, man, yuh know. I big up all donors, man. Respect, yuh know. Whole heap a love. Yeah. That's it. Alright, first. Yeah. Yeah. Okay, so blessed. Hello, princess. Hello. Hello. A yuh mommy this? A yuh mommy this? They get some of yuh juice. Oh, she kind. She kind. Can I have it? Oh, she kind, man. So, wah gwaan, blessed love. How yuh doing? Alright. So yuh seh the one, let me know. Oh, put it at the camera, that's it. Mi nah have a book list, yuh know. Oh, yuh try get book list, yuh seh? Yeah, yeah. Who, fi her? Yeah. Okay. Oh, she start go school already? Yeah, man. True. Mi waan get dem book dem first. Yeah, hold on. Before she start go school. Wait, wait, mommy so ready. So, oh, she gonna go to school? Yeah. Oh, she how much now? 2 year old. 2. Oh, so when she a start school? September, mi waan send her to, mi waan buy the book dem first. Oh, so now dem a give yuh the book list first. Book list. Yeah, the book list already. Okay, fi September. So how much that come up to? Oh, so yuh have to check it out. Yeah. All yuh do is check it out, book list, and see how much it come up to. And then now yuh can come back and ask and see what we can get done then, right? Fi yuh, what's your name? Shaniel Goble. Shanique? Shaniel. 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 Hello, Shaniel. Shaniel a bright up the back. So yuh going school, Shaniel? Yuh going school? Yeah, yuh gonna learn 1, 2, 3, 4, 5, 6. See? Yeah. September. Well, that's not bad still. At least yuh a try look about it from now. Right, so, alright. So when yuh get check out the book list and the price, yuh can just bring come show mi, and we can just highlight it then. Alright. Yeah? Thanks for the helping, yeah? Yeah. What your name? Chantel Roberts. Chantel. Alright then. No worry yourself, yeah? So when I check it out, then we can know. Alright. Never see that this turn back. Yeah, but it turn back. Roger. Yeah, man. Who the toppy? Perfect. And we have only natural. Yeah, man. That's right, yuh know. Natural as it be. Yeah. Yuh know from natural. I try fi learn a likkle bicycle fi likkle younger one, yuh know. Yeah. And yuh know from di other day, I have a donation put down fi yuh. 'Cause mi know yuh busy on di road. Yeah. Yuh know, 'cause yuh done know yuh haffi do yuh work, yuh know. Yeah, man, yeah, man, which is great. That's why we always appreciate di time. Have to carry on di work, yuh know. Yes, sir. And do every likkle thing fi survive. Of course. Survival, man. Yeah, that is di key, man. If yuh throw down di arms, yuh know, yuh fail, yuh know. So yuh haffi keep on doing it, yuh know. Alright, and it's all natural. Yeah, man. Everything yuh do is natural, yuh know. Yeah, man. So it's gonna come out real. Yeah, yeah. Genuine. Yeah. Yuh know, it come like leather. It's all natural. Yeah. Well, oh, let mi see how which way mi a shoot. 'Cause mi a get a likkle darkness. Oh, through di light, a likkle from dat way deh, so. Yeah, yeah. So yuh can get a better. Yeah, yuh can stay from dat side, yeah, so. Yeah, man, so mi have a donation fi yuh, natural. Yeah. Yuh know, just put down fi yuh as well. And, oh yeah, 'cause di other day, Oliver and Carla, yeah, select some members, yuh know, send donation, and you're one of dem. Yeah. From Oliver and Carla, yuh know. I tell yuh, man. So dis a $6,000 from Oliver and Carla. Yeah. Yeah, fi yuh. Yeah. Well, a greatness inna Oliver and Carla. Yuh know, well appreciate it. Thank yuh very much. Yeah. I like di motivation behind it too. Yeah. Yeah, man. Yeah, man. It's a greatness, man. Yeah, man, 'cause mi respect di strength, man. Yeah, man, yeah, man. A greatness, man. A greatness, man. Dem thing deh, yuh know, yuh appreciate everything weh everybody put together fi send. Yeah. Yuh know? True, true. It's a welcome. Yeah, it's a welcoming. Yeah. Come likkle forward. So count it natural, then. Yeah, man, can count out, man. One, two, three, four, five, six. Yes, yeah, man. That's it. Oliver and Carla. Yeah. Yuh know, and yuh know Oliver and Carla made a selection. Yeah, man. Yuh hear about it fi di resort. Yeah, man, yeah, man. So yuh know di Wow Chef a go, bwoy. Jesus, Jesus. Di Wow Chef a fly out. Yeah. Yeah, man, yeah, man. So yuh know di Wow Chef a go fly out left, yuh know, yeah, man, man, enter, yuh know. Him seh him glad, him seh him give thanks fi Oliver fi di extra day, 'cause normally a twice him thing deh, so him get a extra day. Yeah, yeah. So him give thanks. Oh, same boy. Yeah. Comedian and him nuh know it. Him nuh know. Greatness, greatness, a greatness, man, yuh know. So, alright then, so what a wonderful thing, yuh know. Yeah. Wonderful moment, yuh know. And we a continue it, right? Yeah. Just like we a keep di dream keep flowing, man. One higher heights, yuh know. Higher heights. Higher heights, yuh know. We can motivate others. Yeah. Yuh know, di others can see it and look up. Sure. Well, di Dream Team is doing a wonderful work, yuh know. Yeah, yeah. Yeah. True. Help di need and di poor. Right here, man. So another donation fi yuh as well too, from di Lewis family, from di USA. Yeah. $4,000. Yeah. From di Lewis family fi natural. Yeah. And di Lewis family, appreciate it, yuh know. And love what yuh doing. Yeah. All di donors dem. Appreciate everything. Yes, sir. I hope we keep di thing flowing same way fi all di donors dem. Yeah. Put in fi di needy and di poor and Dream Team. Yeah, man. And also behind di camera, Kino. I fi give thanks to Kino too, yuh know. Yeah. Like, him a di genius behind di team, yuh know. Yeah, yeah, man, him a di genius behind di team. So, yeah. Everything. We haffi highlight him in every moment, every second. Because him is a founder, organizer. Without him, di Dream Team cyaan go on. True, true. So, yeah, he mek it possible fi every second counting it. We give thanks to that. So we a count out. Yuh can see it. One, two, three, four. From di Lewis family. Lewis family. Yeah. Big up yuhself and thanks, yuh know. Yeah, man. Appreciate everything, yuh know. Yeah. Alright. On a big note, these things we're not looking forward for it, yuh know, just do it for love, yuh know. True, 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 true. Yeah, it's a love we do it for, fi help di poor and needy. Yes, sir. Never get reward. Yeah, if send it come, we appreciate it still. True, true. We give thanks. Right way, man, natural. Hands and heart in it, and put all di strength weh yuh have in it. Yes, sir. Yeah. Yeah, man. Definitely. Yeah, man. I will give dem natural, yuh know, it's all natural speaking. Yeah, man. Yeah. It's only natural. Yeah, real thing. It's all real, yuh know. Yeah. It's all real. And we have $2,000 fi yuh, natural. This is from Betsy M. Yuh know, this is for di team members, dem get 2,000 each, and yuh know, it wasn't here. Yeah. So this is your 2,000 from Betsy M. Betsy M. Yeah. From di US. Yeah, it sound di US, but yuh know, it's a place like Jamaica name so though. Betsy M? Yeah. That's Saint Elizabeth. Yeah, man. Yeah, man. And a foreign country alone yuh find name. But popular name in Jamaica as well too. That's true. A place in Saint, that place now in Saint Elizabeth is pure brown people live there, you know. Yeah. Okay. Yeah. So I wonder if she's from down there. I don't know, you know. Yeah, but Don't know. Next time, it's a well appreciated same way. It goes right across the board from everybody. Yeah. Donors who send, so well appreciated. Yeah, man. Every time. Every time. So we're gonna count the $2,000 again. Yeah. As you can see it, it's one, two. Yeah. Well appreciated. Yeah, man. Alright, yeah. Come on. The car pass one, man. Yeah, well appreciated. Yeah, man. The car. As you say, when I do it for the money, I love to do it I for love. the drinking. Yeah. Yeah, man. You see? It's the real Art and art in it. I make it happen. Make it work out, you know. So we got another Can show it. Get another donation from you, for you from Julia. Julia. She really admire and she say, "Yo, big up mi natural." Yeah. Natural, you know. Yeah, man. $2,000 for you from Julia from the UK. Julia from the UK. Yeah, man. Great Britain. Yeah, man. Well appreciated, Julia. Yeah, man. You can see the work mi a put out. But as mi seh, I love mi do it for. Yeah. The paper. When you send it, we'll take it. We give thanks. Yeah, we man. Appreciate it. Yeah, appreciate everything. 'Cause dem only a encourage us. Yeah. You know, I say the work weh yuh do, we know seh the love, but we still a give a strength. Yeah, man, yeah, man, we still have to give the strength, man. Still have to give the strength. Strength. Yeah, man, fi all our dream team, all our member of our dream team dem. Right, yeah, man. So let's work as one team to keep it going same way. See, right way, but you shouldn't have to do my work and thing, just fit in and put out all mi can put out whenever mi can. You understand me? Yeah. Yeah, so just do it. Yeah, man. The natural, it's only natural, yeah, man. It's all natural, man. Man, I got respect. Yeah, man. So we give thanks, huh? Give thanks and praises. Every time. Yeah, man. Heart of love. Alright, we have Baja. Yeah. We have Baja here. Yeah. Yeah, respect. Clean and sharp. Like him ready for the resort again. Ready for the resort again. You know I go again, man. Why is the experience we a tell dem about, boss? Yeah, man, great experience, man. Prepare feet, yeah, you know? Man. And boy, it's only all about Sure. Appreciate everyone who do dem thing in order to make us feel appreciated. Yes, you understand that we're doing something and encouraging us. Yeah, yeah. You know? So as we say, you know, big up all of the donors dem, you know. No matter how small it is, not just the money, but just the thought of it count. You know, seh yuh have inna yuh blessings and inna yuh heart. Can encourage us and show we a little appreciation. Sure. Just can encourage us. Keep on doing what we're doing, you know? And as natural seh, the man behind the camera who is the founder, we always have to give thanks to him because he's the one that make it possible and come with the idea. Yeah. And we now behind him and join it and see seh weh him a do needed. You understand? True, true, true. Because the love and the kindness weh him a push out, a very few people inside of Jamaica, probably in the world too, yuh find out give back dem way to the community where dem come from, much less to the less fortunate. Sure. You understand? And we love weh him a do. We know can encourage him and tell him seh give him thanks. Father God fi guide and protect him, that him can be here each and every day with us same way. You understand? That him can lead the way. But they have to give him the support and the strength same way. Same way. So blessing, love and thanks. Yeah, man, we give thanks, man. It's always Baja, the motivational speaker, you know. Yeah, man, the teacher ever have the speech. So Baja, mi have a donation for you. Yeah. From the Lewis family as well. Yeah, man. It wasn't here. And there's $4,000 for you from the Lewis family. Lewis family, trust me. Love and thanks. Appreciate your kindness. Not just for me, but the entire team. Yeah. You even put us in a thought and consider us. You do what you do for it. Yeah. Love this. You understand? Yeah. Blessing, love and thanks. No matter how small it is, we always appreciate it. No matter how big it come, we appreciate it same way. Same way. You understand? Yeah, as we say, just the thought count sometime. Yeah. Not just the paper, as we natural say. We do it for the love. Yeah. You understand? Just to give back for the community. Same here. Well said, man. Well said. Well said, man. The motivational speaker. And we have Tall P. One Tall P, yeah, one Tall P. Right next to the prefect, you know, go already. So, yeah, man. Tall P, a donation for Tall P. But boy, Baja, I always have to use Tall P for a prime example. Mi and prefect go visit him round him yard. Yeah. Know seh all the donation weh Tall P get, him put it down and make and put it to use. Him have a wall weh him a build round him yard, him a build him foundation. And man seh, "Yo, genius." This a come from di donation weh mi receive. Mi put down something. Yuh see mi? And if only yuh see weh him a do inna him yard. Yeah. From weh him can get from. Yeah. So it's a prime example. So, yeah, no matter how small weh yuh get, it's what yuh save sometime. Yeah, sacrifice. Yeah. And see mi himself, man, tall people. I'm going down there like, yeah, man, I'm going down and see it, man. Going down and see it. Yeah, man. A be one man tell mi, man. Yeah. Some bwoy come on, come look at mi, and Yeah, man, I go snatch, I'm going to go look in, man, and see wah a gwaan. Di man seh, "Genius, every donation mi get, a hit this." Yeah. Di man seh, "Now di receipt can show yuh." Yuh realize seh, yuh come up and go and learn something. And I carry it and say, yeah. Appreciate, man. Greatness, brother. Greatness. Yeah. Alright, so Tall P, mi have a donation fi yuh as well, too. Greatness, man. And this from Unknown. Yuh know, as mi seh, him a watch yuh from then. Then, yes. And di man seh, yo, him haffi give it to Tall P. Yuh know what mi a seh? Man, Unknown, man. Yeah, so mi have $10,000. Yeah. Oh, yeah, from Unknown. Yes, Unknown. Whole heap a love, yuh know. Whole heap a respect, yuh know. Yuh see mi? Guide and protect, yuh hear dat? All donation, whole heap a love. All donor, whole heap a love. All di church member dem, whole heap a love. Yeah. A good fire fi team and guy team, yuh know? Yeah. Yeah, man. So di man a seh, never know seh Tall P. Di man seh all di time seh Tall P, Baja, yeah, and true him a walk wid a limp. So him woulda feel like through dat inner city, feel like a good a gunshot him get, him a walk round wid it. Di man seh until him see him pon di river. Yeah. Yuh see mi? That's when him realize seh, raw, all di time Tall P have a leg, one leg amputate, him never know, and di man a put in him best. Best at all time. All time. Yeah, man. Man seh all time feel like it's a man weh get shot already. 'Cause anywhere di community, this a man weh get shot by di cause him fi limp. Yeah. Man seh him realize seh, yo, it's not di case. Him haffi just lift off him hat so. Of course. Yuh see mi a seh, haffi lift off him hat. And not him alone, yuh know. Him have others too, yuh know. Weh see it and seh, no, a him. Yeah. Di man wid one foot. Him a rasta. Push out so much. Yeah. Him a generate a whole heap. True, man. It's like him a mash up off a three case. Yeah. 110. True. Hey, mi a tell yuh. Yeah. Hey, mi a tell yuh, man, if him have him, well, come like seh him have it, it's a blessing, yuh know. It's a blessing in disguise. It's a testimony fi di others dem fi see. Yuh understand? Never give up. Yeah. No, no, never give up. No. Can't give in. And go, dem don't shut dem eye and lock dem ears. Can't give in. Yeah, true. Place right now, dem a see weh yuh a do. And dem a try go out there and achieve it. Alright, physically fit, 100%. Yes, sir. Yeah, man. And we have Jenna, Jenna. Yeah. Jenna. Jenna, Jenna, di same one dem seh, bwoy, Jenna is not di same from when time she just start, bwoy. It's like bare laugh, bare smile now, yuh know, di blessings. Jenna have a new song? Jenna, new song, yuh know. Yeah. Yeah, seh, yeah, seh yuh a buss it, Jenna. No, I get a stage fright, yuh know. Oh. Never prepare. Oh, yeah, I used to it. Yeah. So she not ready. Alright. Can't mek dem know yet to when it record. Yeah. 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 Yuh can't be my manager again. So yuh seh yuh save fi di anniversary? Yeah. Alright then, Jenna seh anniversary. Alright, Jenna, so never. Anniversary, yuh see, yuh see. Yeah, alright, so. Yuh see mi? So mi have Unknown. Love, love. Nothing but love. Nothing but love. Straight love. Alright, so mi have a donation fi yuh as well from Unknown. Unknown? Yeah. Di man seh nuh stop mek him laugh, yuh know. Yeah, man. So yuh can't, man seh, "Jenna, mi can't stop laugh." Yuh know, we have $10,000 fi yuh. Unknown. From Unknown. Unknown. May di Lord bless yuh, Unknown, and keep yuh safe. Unknown, mi love yuh, yuh know, Unknown. Yeah. Unknown, mi love yuh. Unknown, mi love yuh, yuh see mi? Yeah. Love all a mi donors dem, all a mi donors dem stay so, mi love unu. Bad, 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 yuh see mi? My Milo, I hear dem type a love dat we a Unknown. Hold on, yuh hear dat, Milo? Yeah. Yuh know di ting, yuh see mi? Yeah. That time, man. That time. That time. Yeah. Yeah. Yes, sir. Yes, sir. A di song dat. Yeah. Let's go out together, sir. Let's see. No, no more. My manager said no. My manager said no. You see me? Yeah, fi di LL. Yeah. True, di manager said, "Don't let it go yet." Yuh see mi, mi donors dem. Yeah. Mi donors dem, mi nah go hear it. Yuh ready now? Yuh ready? Mi manager seh, "Don't give everything," yuh see mi? Yeah. So mi donors dem, just big up unuh self and stay safe. Love unu. Wow, wow. Well, we bring Jella pon di road a while ago, and di woman call out seh, "Yo, two a my favorite dem inna Jella, Wow Chef, weh dem deh?" Wow Chef never deh deh. When she look, is Jella disappear, coming at di house. She like, "See, yeah, man." Yeah. Yeah. All right. And Smiley over there at Baby Dream. No, yuh man. Yuh see yuh manager. Cut it. Watch out now. Yuh see, life in Jamaica. Yuh hear dat? Kiri Acoustics fully endorsed dat YouTube channel deh. Yuh hear dat? Watch out now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.